Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa, dakemina anga da·alde changsatai na·simangko rimchaksoa, da·alsa anga gital dake vlog video tariangpilenga. Anga college-chi roll number nina gita re·enga. Exam miting somoio nigitikora neng·niknaba donga nimna ian first semester exam-ko da·sa sena gita am·enga. Ian NEHU-niko skanggipa changna anga segenmo. Dakemina ripengrang da·alo na·simang namnikgenchim ong·ode angni vlog-ko niangna gita man·gen. Na·simang joljol niangbomo ang vlog video-ko. Da·alsa na·simangmingba anga exam matchotjokode regular vlog ra·bagnok. Anga video-rang, music video-rang tarina gita man·joba vlog-de anga daily ra·bagen. Da·o exam matchotjokode. Da·o anga gisep gisepde vlog ka·genmo. Jemangan angni video-ko niengachim, na·simang gualnabe like, subscribe ka·e donangna gualnabe jemang gital ong·engamo. Dakemina hai da·o joljol niangbomo ang vlog-ko. Dakle. Rama namja. Angni ripengming re·angen. Joljol video-ko niangna gita gualnabemo. Niangna gita am·engjok ripengrang joljol video-ko niangbomo. Da·o re·angnok. Roll number nina re·baa, ianon cha exam segen. Ian Tura Government College. Bia, na baitagipa roll number, agan pusong. Da·osa sandienga? Da·osa sandienga. Asolde exam-ni somoio nina re·baora, ikon maikon ma dakenro. Nasa da·alo chinga re·bapaijok. Sa college-onan re·bapae nikajok. Oh, ian cha exam segen. An exam hall. Joljol niangbo video-ko. Ide topper ong·emna. Bilongen exam-na serious ong·enga. Oi. Andala mimang nokpa iano demo. Sengbo, on·titi. Niet pura. Hai, hai, pura. Hello. Ini chinga sak. Teacher-rangkoba nina nanga. Hello guys, welcome back to my channel. Yang iPhone anak naka atengai. Ian angni jaksi. Ha? Ianiko cha·ani cha·gen, chingni cha·ronggipaniko. Ia baksa. Ha? Oh. Garikode chi chel·achi donbajok chinga. Chingni cha·ronggipa maiba. Ia chicken. Half plate cha·ijok.